I en plezir pour rezwenn zot pour nou bann nouvel spor. Mon konmans avek sailing, kot i annan ankor bon rezilta nou bann atlet dan sanpyona Losean Endyen, ki sa enn ti pe fer La Réunion. Sa sanpyona ti pe regroup atlet sorti La Réunion menm, Sesel, osi byen ki Moris, e la ti trwa meday lor pour Sesel, sa ti ranporte par Rebecca Payet dan Optimist pour bann fiy. Apre Dominique Labrousse, li, dan konpetisyon Laser 4.7, e byensir veteran Alan Gilly dan son spesyalite, e sa i Laser Standard. I osi annan Jasmine Monty ki'n ranport meday larzan dan Optimist, touzour pour bann fiy, tandis ki Dean Mathiot, li, in ranport en meday bronz, touzour dan Optimist. Sa lekip ki ti pe partisip dan sa sanpyona rezyonal pou retourn dan pei demen. En lot group atlet Seselwa ki aletranze i dan lev pwa, ki zot pe partisip dan sanpyona Lafrik, ki sa enn pe fer Moris. Zisteman, sa sanpyona pou aprezan konmanse demen, e premye Seselwa pou an aksyon i Katia Telemaque, ki li dan kategori 53 kilo. An tou, set konpetiter pe reprezant Sesel dan sa enn sanpyona. Nou retourn isi pour bann spor lokal aprezan. Mon konmans avek foutbol. Dabor, nou vwar rezilta dernyen de rankont premye leg kar final tournwa pour Lakoup Airtel ki'n zwe ozordi. Praslin i annan Côte d'Or ki fer viktwar 4-3 lo Foresters, tandis ki Stade Linité, Red Star Defence Forces, li, i bat Au Cap par 4 gol lo 1. Par kont, touzour dan sa tournwa, yer Northern Dynamo e Saint Louis ti kit lo draw 1 lo 1, ki fer tou pou desid dan dezyenm leg aprezan. Dan sa match ki ti pe zwe Stade Linité yer, se ti Northern Dynamo ki ti devan lafen premye lanmwatye. Ti parey repetisyon final sa tournwa sezon pase, kot Northern Dynamo ti fini sanpyon. Dynamo ti home pour sa match premye leg, donk ti enportan pour zot skor, e ti en konmansman premye lanmwatye enteresan avek de lekip ki ti'n konmans for lo lofansiv. Aksyon ti en gol a lot, isi ti 10yenm minit, kontatak Saint Louis, gran boul sorti kot Gervais Waive ki met Roddy Melani dan kler, i ti kapab kontrole, me son lese sove par golkip Ricky Pool e son bann defanser. Anmezir match ti ale, Saint Louis ti konmans domin posesyon foutbol, lo cross Jean-Paul Adela, Melani ti ganny en lot sans dan bon pozisyon, me pa ti kapab met lo target. Pour en pe letan, se ti koumsa ki match ti ale, me sa ti sanze 14yenm minit, ler Northern Dynamo i ganny en throw-in, Francis Moumou i met byen dan kare, ti paret annan kontak Colin Bibi ki sirprann son golkip Michel, dernyen kontak ti par lot zwer Saint Louis, Jean-Paul Adela, e boul i fini dan gol. Bann zwer Northern Dynamo i selebre, pa ti enportan pour zot lekel ki ti'n skor, lesansyel sa lekip Nor Mahé ti'n pran lavantaz dan sa rankont premye leg kar final. Ti en gol ki ti donn sa lekip an rouz plis konfyans, pour en pe letan zot ti gard presyon lo gol Saint Louis, me zwer malgas Tahiri ti'n retourn a tan pour anpes li fer per golkip Michel. Me pti a pti, Saint Louis ti repran kontrol match e zot ti kree de trwa bon sans menm pour skor, parey ler Adeyeri i aranze pour Roddy Melani, son lese first time ti bon parad golkip Pool ki gard Northern Dynamo dan match. Sa lekip an ble ti pli paret pour egaliz skor dan sa premye lanmwatye, ler Melani sa fwa si i aranze pour Waive, son lese ti kadre, me se bar ki sov golkip Pool e son lekip. Lantrener Northern Dynamo, Cliff Nolin, ti konsernen avek lespas dan defans son lekip, me se ti zot ki ti annan dernyen sans dan sa premye lanmwatye, ler Waive i perdi posesyon, Esther e Moussa i konbin byen, Moussa i aranze pour Marcus Maya, son lese first time ti demann tre bon parad golkip Michel pour gard skor zis 1-0 lafen sa premye 45 minit. Ti ankor en lot batay pour Saint Louis dan dezyenm lanmwatye, kot zot ti pouse menm pour ganny sa gol egalizasyon. Bokou fwa bann defanser Northern Dynamo ti bezwen met tou deor pour anpes sa lekip an ble skor. Me Saint Louis ti kontinyen pouse menm, free kick Adeyeri, golkip Pool i zis arive pour sa enn corner. Sa zenn golkip ti kle dan lapros defansiv son lekip dan sa dezyenm lanmwatye. Ler Adeyeri i kapab pase e santre, Waive li pa ti kapab retourn boul dan zwe. Apre lo free kick ranplasan Archie Landiette ki ti'n antre dan plas Melani, Tahiri ti krwar in skor, me ankor i bit lo golkip Ricky Pool, tre determinen, ki ti pe vreman gard pti lavantaz son lekip. pa ti ankor annan konsern pour lantrener St Louis, Michel Renaud. Wi, presyon son lekip ti finalman peye 15 minit avan lafen. Gran pas Colin Bibi pour latet Tambou ki zis aranze pour Henriette. Son cross li ti tonm bon pour latet Adeyeri ki finalman kas rezistans Northern Dynamo. Vi ki St Louis ti lekip away, sa gol egalizasyon ti enportan dan zot lesey pour kalifye semifinal. St Louis ti'n egalize avek 15 minit pour match terminen. Sirman sa lekip an ble ti pe mazinen fer pli byen apre sa. Pour zot ti trwa demann penalti. Premye aksyon ti an deor kare, menm si refri pa ti soufle. Apre ti annan sa lot kontak ant Moumou e Tambou, ankor refri Alex Born pa ti konvenki. Me sirman sa lot ki ti swiv ti definitivman bezwen ganny sinyale apre ki Adeyeri i pase devan ranplasan Basil Bertin, me ankor nanryen pa ti ganny sinyale. Apre tou sa presyon St Louis, sete Northern Dynamo ki ti'n kapab sorti avek en viktwar lo de dernyen aksyon dan sa match. Ler Maria i met dan kare, St Louis pa ti kapab defann son gol. Lo aksyon akrobatik, ranplasan Kevin Mirabeau ti demann ankor tre bon parad golkip Michel pour anpes sa enn fini dan gol. E apre ti annan sa dernyen free kick Northern Dynamo, me 1 lo 1 ti reste ziska lafen, vedir le de lekip pou repran batay dan dezyenm leg. Dabor, mon le remersye mon bann zwer, mon tir sapo pour zot, pour sa zefor spesyal ki zot in mete dan match ozordi. E parey mon dir ou, 1 lo 1, foutbol pa ankor fini. Nou annan return leg lot Vandredi, menm lapros, menm lager, nou pa konnen, nenport kote i kapab ale. Mon krwar, parey nou'n war, nou'n mank bokou sans, nou'n mank bokou sans met gol. E foutbol ti balanse, mon krwar Dynamo osi in leve pour sa kar final. Be mon krwar nou ava back on drawing boards pour Zedi prosen. Ebyen wi, nou ava war ki pou pase dan dezyenm leg lot semenn. Mon kontinyen nouvel spor avek rezilta lezot aktivite sportiv ki annan ozordi. Dan beach soccer, i annan klib Stormy Taka e One Stone ki kit lo draw enteresan 7 lo 7, tandis ki Equateur li bat lekip Sorry 4 gol lo 3. Volleyball, dan bann match dezyenm divizyon, Constance Ephilia i bat Neo Boys Youth 3-7-0, Airwaves li fer viktwar 3-0 lo lekip Juniors. E apre, dan lot match, touzour match zonm dezyenm divizyon, Outsiders i bat St Francis par 3-7 lo 0. Dan handball, MF Storm i bat Okap Pels 36 lo 16, Anse Royale Sisters li fer viktwar par walkover lo APC Sisters, vedir zot pa ti la. E pour bann zonm, Super 8 i bat Anse Royale Brothers 66 lo 10, e Duranta Brothers li i fer viktwar 57-16 lo zenn lekip Juniors. Mon pou kontinyen avek tenis, zwer nimero 1 Sesel, Damien Laporte, i an se moman lo vakans isi, avan repran son lantrennman an Lespanny. Georges François ti rankontre li pour konn en pti pe son bann plan e nou propoz ou en ekstre sa, son interview. Since I'm based in an academy in Spain, I'm training there full time, and I'm playing tournaments also overseas and also in the country itself. Like in Europe, there's a lot of tournaments which are my age category, so it's a lot easier to play there. Whereas back home here, there's not many players and there's not many tournaments that I can play. But whilst playing tournaments, I also train a lot and also I study there also. E pour konn plis lo sa zwer, zenn zwer prometan pour lekip pour Sesel, swiv nou bann nouvel spor okour sa semenn. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen pour plis aktyalite sportiv.